103,6 FM, Montini Radio, KDFM semuanya. Bangsat-bangsat Lisius, apa kabar semua? Sehat-sehat? Hey, On Off Kopiers, apa kabar? Masih dengan kami di sini dengan kopi terenak di Kota Manado. Ingat, yang mendengarkan podcast ini bisa bawa ke On Off Coffee, menunjukkan podcast ini, beli satu, gratis dua. Eh, mar kita rasa agak nak setimpal. Torang ini selalu promo. On Off Coffee, mari menabung di Bank BNI, menggunakanlah handphone Samsung, isaplah produk-produk Sampoerna, dan selalu menggunakan jasa EO kreatif lokal Indonesia. Aduh, boleh, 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 bagus, bagus, bagus. Promosi seimbang lah, masa On Off terus. Nah, enak, oh, kopi kong nak baroko, nak sadap. Wow, nak sadap. Rupa ini kita nak mencari, eh, mar sama satu bungkus kita isap sambil lihat handphone, update Instagram, Facebook di handphone Samsung. Oh, iya dong. Kalau mau kawin ulang tuh ada mau bikin acara. EO, EO apa? Oh ya, Citra Mandiri, adalah pokoknya lah. Ah, Mandiri. Eh, ini boleh. Mandiri. Citra BNI. Kan gua ada belakangnya, Citra Mandiri Kreatif. Oke, langsung saja, so kangen kita nih pertanyaan-pertanyaan menusuk. Oh iya, udah lama nih kita nih. Pas, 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 pas. Mumpung apa, kangen pertanyaan, kita ada pertanyaan. Cuman dengan harap sangat mohon dan hormat, tolong dijawab lah ya, semantap mungkin jawabannya lah ya. Udah mulai geli gua kalau kayak gini nih. Ngana yang tentukan ya, yang mau jawab pertama siapa, kedua, ketiga ya, bilang nama ya. Oke, oke. Supaya nak baku susung. Oke. Oh. Konfirmasi dulu, samua so kaweng toh? Samua so kaweng? Vijay kaweng, Vici so kaweng? Udah. Sudah. Sudah, Vidi so kaweng? Ini. Udah. Sayang, sayang ndak sama torang pe bini? Ngoni pe bini? Oh my God. Ya, udah. Pasti sayang kan? Pasti sayang. Sayang, semua kan sayang, sayang. So kaweng, so di atas 1 tahun kan umur perkawinan tuh. Belum gue, men, belum, men, deh, gimana? Oh, oke lah, intinya, tapi so lama kan? Ya, ya. Iyo. Dan yang pasti torang sayang pa tong pe bini. Tapi pernah ndak ada satu momen, 1 detik, 2 detik, 10 detik, ataupun 5 detik, torang manyasal da kaweng deng ni parampuang ini? Taharap kita nak kaweng deng dia. Ada ndak? 1 detik aja, 2 detik saja, atau 3 detik saja. Kita ada. Katanya tunggu kita mau tunjuk siapa. Oh, iya, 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 Sese, makan puji ngana, eh, Sese. Pernah ndak? Sorry, sorry. Karena belum lanjut, torang manyasal. Banyak masalah banget hidup lo, men. Taharap kita, aduh, kiapa lega kita kaweng deng satu ini. Walaupun cuman seberapa. Nah, ya, mungkin jawab pertama yang ngana dulu dang. Karena ngana yang kita waktu 1 tahun pertama itu bahwa samua itu torang adaptasi kita pe kalakuan deng dia pe kalakuan. Tinggal satu rumah dan segala macam. Emosi lagi da tinggi-tinggi, tuh kita belum bisa batahan emosi, dia belum tahan emosi. Kita lupa kejadian apa, tapi pernah kita dalam satu hati berpikir bahwa, "Duh, kiapa suka kita musti kaweng sekarang?" Gitu. Kiapa suka musti dia? Saat itu. Kiapa musti dia ya, bukan musti kaweng ya? Ya, kiapa musti dia ada. Tapi berjalannya waktu 2-3 tahun ini, kita berpikir bahwa kalau nya ada dia, nah enak tapi hidup sekarang. Eh, jangan dulu, jangan dulu puji begitu, Kak. Oh, ya sudah. Jangan dulu ke arah situ. Kita stop dulu di ngana pernah manyasal. 1 tahun pertama. Walaupun cuma, wih, 1 tahun, ya. 1 tahun pertama. 1 tahun ngana manyasal kaweng deng dia? Iya, 1 tahun pertama. Lumayan lama juga ngana penyesalan itu, ya. Iya, 1 tahun pertama. Oke. Ah, kalau Vijay lah, Vijay dulu. Vijay, pernah ndak? Nggak, karena gue belum. Jangan bilang ndak, eh, ya, Mar. Kan ini kan gue mau ngejelasin. Oh iya, oke. Gue ini belum setahun. Tapi kalau lu pernah berpikiran gitu, pernah, pernah. Tapi ada sekelebat. Karena kenapa? Gue tuh kenal sama bini gue sekarang tuh cepat dan gue tuh belum tahu satu sama lain. Jadi ada beberapa yang sifat gue sama sifat dia tuh nggak sinkron. Jadi tertanglah di kepikiran gue, oh, gue bisa ya gue married sama dia. Ah, itu dulu. Pernah, gue pernah. Karena itu dia, pacaran gue nggak terlalu dekat, gue belum terlalu kenal. Jadi tuh ada beberapa hal, nggak beberapa hal, banyak banget sifat gue yang dia nggak suka dan sifat dia yang masih belum bisa gue terima. Iya, 1 tahun pertama. Iya, iya. Tapi 1 tahun itu lumayan lama. Ya, sebelum kita bahas itu, Vici lah. Vici dulu. Pernah ndak? Sementara kita ka Vici, Vici depe mata da bakudit-kudit, pada bapikir jauh sekali. No, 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 ndak. Oh, ndak, ndak, ndak. Salah, salah. Ndak. Ini lagi nyari silau di luar, silau. Oke. Silau. Dari tadi lu di luar, Nyet. Dari tadi di luar dan baru kali ini depe mata takudi. Beda katu tadi dia mangada sini, mangada sana. Betul, betul, betul. Beda angle, beda angle. Beda angle ini dang. Oh, iya. Kalau bercerita, kalau dari awal, nyanda. Kita mute, kita pe suara. Iyo, Melki cheat. Jadi kalau memang awal pernikahan, Melki cheat. Kalau awal pernikahan, nyanda, nyanda. Cuman waktu itu kita sempat tapikir ketika kita menghadapi permasalahan perekonomian. Ah, kan dari podcast awal tuh. Berat, oke. Podcast awal tuh. Konsisten sekali dia ini. Ini udah bukan konten, ini udah konsisten dalam diri sendiri ini kalau gini. Oke, terus, terus, terus. Jadi sebagaimana katu ketahui, kita pe istri ini kan dari latar belakang keluarga yang berada, kalau mau pikir dang. Sedangkan kalau kita dari latar belakang yang nyanda ada dang. Iya, berarti ngana yang bersyukur dapa istri bagitu, ngana pe istri yang Iya, betul sekali. Dua kali. Itu no. Sampai satu waktu, so nanti akhir-akhir ini baru kita tambah pikir masalah keuangan, baru tambah pikir, duh, kiapa nyanda bisa kontrol dang depe keuangan dang. Seharusnya kan torang boleh kontrol. Ah, torang pernah diperhadapkan dengan ada doi bagus, pernah juga diperhadapkan dengan ada yang doi nda bagus. Sampai kita berpikir, aduh, cuma permasalahan keuangan ini yang menjadi masalah. Itu sih. Jadi sempat agak beda dengan tadi ya. Kan nanti berkembang di pertanyaan. Nah, kita nih mau bahekler, makanya kita mute tapi suara. Coba analisa dulu ya. Jawab dulu, pernah atau belum, atau ndak pernah. Tadi kan dorang dua sudah bilang tadi pernah. Dia bertanya kan pernah ndak ngana dalam periode walaupun cuma 1 detik, 2 detik, 10 menit, 5 menit, ataupun 1 tahun, ngana manyasal kaweng deng pe bini ini. Walaupun torang sudah sepakat dari awal, tong sayang sekali pa dorang to. Sayang sekali sih sayang, nda ada bisa memungkiri. Tapi pernah ndak ngana, aduh, marasa, aduh, kiapa kok masih di satu ini gitu. Kalau pastiu ada. Tapi kalau manyasal. Nyesal, nyesal. Menyesal nyanda. Kalau pastiu itu ada. Di atas pastiu. Iya, menyesal itu. So, contoh, kita langsung kasih contoh kita pe kasus ya, dang. Kita pernah ada punya mantan, dulu ndak terlalu gagah, mar so kaya sekali dari dulu. Kong sekarang jadi gagah sekali, kong jadi lebe kaya. Kaya. Walau waktu kita lihat depe Instagram, kita cuma 5 menit saja, ataupun ndak sampai pun 5 menit kita tapikir, tuh, kalau kok kita ada kaweng deng dia, kan bukan kita pe maitua sekarang. Tapi cuma di 5 menit itu. Dan itu pun cuma omong kosong itu. Nah, di itu yang tapi maksud. Pernah ndak ngana ta bagitu? Bukan pastiu. Kalau pastiu ya. Kalau pastiu hampir tiap hari lah pastiu. Apalagi podcast pertama ya. Aduh, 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 aduh. Oke, I'm waiting. Nah, mar ini manyasal dang, manyasal, menyesali. Kalau bisa mau ulang di 5 menit. Kalau soal mantan kan nggak mungkin, karena mantan podcast sebelumnya ada dua, cuma Mel deng Mel. Jadi nggak mungkin mau pakai alasan mantan. Ya bisa saja. Iya. Oh, boleh, boleh, boleh. Nah, nggak mungkin kalau kita mantan cuma Mel. Ini satu bagus ini. Soalnya mantan cuma Mel, terus yang dia suka nggak ada. Ya, itu dia, dia suka nggak ada. Coba, coba. Hilang signal. Alasan lagi. Ada, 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 ada. Semangat, semangat, semangat. Coba. Maju banteng. Maju, maju. Kalau pastiu ada. Kalau umpama bilang menyesal, mana ini menyesal, kategori menyesal? Tadi tada bilang nang itu yang tadi contohnya. Nyanda, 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 nyanda. Cuma pasti kenapa tidak bisa mengelola keuangan dengan baik? Cuma itu. Oh, itu. Tapi kalau seandainya, iyo, berarti nyanda, no, berarti. Berarti ngana memang ndak pernah sekali sedetik pun. Idaman banget nih, idaman. Idaman. Susah memang tuh, susah yang mau bersaing dengan tamang satu ini. Kalau soal-soal perkawinan susah berat. Susah. Nggak ada yang bisa. Mantan cuma satu. Mantan cuma satu. Nggak pernah suka cewek lain sebelumnya. Gila loh. Gila sekali. Gila. Dan masuk akal. Masuk akal kalau nda manyasal karena nda pernah suka, ya. Betul. Oke lah, sip, itu sip. Setuju. Karena kita berpikir begini, kalau bilang pastiu dang, pastiu ada no katu. Iya, pastiu pasti ada. Ya, marah atau, oh, kiapa nda begini. Tapi kalau umpama menyesal, doh, nanda no. Ya nda sih, kalau ini betul ya, dari lubuk hati. Iya. Iya, iya. Oke. Ya, memang, memang. Nanti abis ini paham, kita paham semua, kita paham. Torang tiga nda mo se dengar podcast, satu yang mo se dengar podcast, maitua ini. Yang dengar di podcast ini. So dua sesi depe bintang utama. Oh, iya memang. Iya, dua sesi. Semua yang badengar pa torang, bangsater-bangsater ini kemungkinan mostly akan punya istri. Pilih mana? Istri karja atau istri di rumah? Istri ada karja atau istri So pasti Vici istri kerja lah. Oh iya. Dan pasti dia jawaban finance. Vidi, lo tunjuk deh. Vidi, lo tunjuk dulu sapa duluan deh. Vidi, lo tunjuk duluan deh. Vici jo dulu, karena dia so semangat. Tong so tau pe jawaban sih. Ya ndak, pilih mana, istri kerja atau istri di rumah? Kita lebih memilih istri kerja yang ada di rumah karena dia lagi Nggak bisa begitu. Begitu. Semuanya aja lo ambil. Semuanya aja nih lo ambil, semuanya aja. Maksudnya, kerja, kerja. Maksudnya ngana pe bini pembantu? Nah, ndak, kebetulan dia kan WF. Bukan, bukan, bukan. Nya ada pilihan, nya ada pilihan yang di-mix. Nya ada pilihan di-mix. Hari ini ngana mau putuskan kita deng istri. Oke, kiapa? Kerja. Finance. Karena yang ngoni tahu toh, kita orang butuh keuangan. Doi. Oke. Ya, kita juga butuh itu no. Doi no. Jadi ngana mo pilih bahwa ngana pe istri karja. Even ada anak di rumah mo jaga toh. Karena biasanya kita pe pengalaman deng tamang-tamang, dorang tamang-tamang yang punya istri, dorang memutuskan bahwa ngana di rumah jo, karena torang so ada anak. Terus sapa yang mo jaga tong pe anak, pe Iya. Tapi kan Vici ada statement sendiri. Betul, makanya kita tanya toh. Oke. Kalau tetap istri kerja, even anak-anak juga ada di rumah. Ya, betul. Karena anak-anak kalau torang pikir boleh titip pa depe oma. Oma yang boleh mo jaga, ada orang juga yang boleh mo jaga. Jadi begitu. Kalau Vici itu harus lain dengan Vini. Vini, istri di rumah atau istri kerja? Depe konteks tapi istri sekarang toh. Ya masa kan istri yang mana nanti istri ke depan? Soalnya gini, kan bukan. Depe beda begini. Depe beda ini. Ada komplain dulu dong. Depe beda. Saya ngomong. Kan depe beda ini bisa jadi pertanyaan atau bisa jadi topik. Kalau topik kan tong boleh lempar ke umum, pilih mana? Iya. Istri yang kerja atau istri yang di rumah? Ini dengan tong pe keadaan sekarang. Tong pe keadaan sekarang. Nah. Kita, karena kita pe istri itu dokter, kita nda tega sebenarnya kalau kita di rumah. Karena apa? Dokter itu mahal. Susah dia cari itu. Jadi kita lebih suka dia kerja. Kita lebih suka dia kerja. Walaupun sekarang dia nda kerja. Dan itu aman-aman saja buat kita. Cuman kita lebih suka dia kerja. Kalau dia cuman, bukan pandang enteng, tapi kalau dia cuman sarjana ekonomi, Betul. Dia sarjana hukum, ya di rumah juga nda for apa gitu. Iya. Tapi karena dia ini dokter, kita suka sekali dia mau kerja. Kita suka sekali. Profesi. Profesi, profesi, profesi. Spesialis. Jadi itu. Iya. Oke. Ijai. Gue, kalau gue lebih suka istri gue di rumah. Karena kenapa? Emang sebenarnya itu cita-cita gue gitu loh. Gue tuh pengen lu nggak usah capek-capek deh, lu di rumah aja ngurusin ini, ngurusin rumah tangga, ngurusin anak. Pada saat gue balik, gue nggak ngeliat lu kecapean, ya nggak perlu gue bangunin lagi, gue mau makan atau apa. Dan that's it, itu kerjaan lo di rumah. Kalau lo mau keluar, izin dulu sama gue. Udah, gue itu aja. Dan untuk urusan apa, untuk urusan makan atau apa, lo percayain sama gue dan gue berusaha untuk cari, entah tuh gue nyari nambang atau apa ya. Kalau gue sih itu, kalau gue. Iya, karena kita setuju, Pe. Kita setuju, Pe. Karena kalau kita bicara topik, tadi kan kontekstual. Kalau kita bicara topik, kita akan pro istri di rumah. Ngapain dia kerja? Kerja itu tanggung jawab. Karena apa juga? Tempat kerja itu tempat paling nomor satu untuk terjadi perselingkuhan. Bahaya. Bahaya sekali. Iya, bahaya sekali, bahaya sekali tempat kerja itu. Di buku perselingkuhan 101 itu tempat dari perselingkuhan itu tempat kerja. Yang saat ini torang ada karja juga dia sedang di gaya gravitasi dan tarik-tarik supaya mau selingkuh, betul nda toh? Ya, intinya Lebih baik kalau kita, kalau secara topik, istri lebih cocok di rumah. Tapi kalau konteks, kita pe istri ini, kita suka dia kerja karena dia susah. Profesi, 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 profesi. Oke, oke, oke. Kalau kita, secara konteks sekarang, kita suka ta pe istri kerja. Alasan finance, oke, itu dia. Tapi itu nggak dipungkiri lah ya, nggak dipungkiri lah ya. Betul, karena yang itu juga yang pasti. Tapi kita pe mau, ta pe istri cuma jangan di rumah terus bergaul lah, ngana. Bukan berarti yang di rumah itu nda bergaul, tapi dengan keadaan sekarang, kita pe istri ini kan pergaulan tinggi, karena akan sangat terkekang kalau cuma di rumah. Kalau masalah topik, kita le setuju istri di kerja. Tuh. Ah, bedanya sama yang tadi apa ya? Bedanya sama yang tadi apa ya? Bedanya sama yang tadi apa ya? Sama. Sama. Ah, gila, punya temen kayak gini amat gue. Gue udah dengerin lu ngabisin waktu gue 5 detik cuma dengerin statement lu. Aduh. Terakhir. Pilih mana?